An doŋ anyomo nyako moro. Mamana lwoŋo mama nyako ca gi niŋo? Dyere. Dyerere. Eka mama nyako ca lwoŋo mamana niŋa? Ajolowu dok episode kene me Ŋeyo Paco tin obedo ceŋ abicel, wun iŋeo ni ceŋ abicel, ceŋ abicel wan okelo episode acel me Ŋeyo Paco ame kato atira i Kennedy Bob Entertainment TV YouTube channel kan ene ni, cawa 2 me ityeno. I cabit okato ame otyeko wunu series wa me ŋeyo nyiŋ yen ame tye i Laŋo kan ene ni, omiowu iŋeo ni cakere cabit en cako kelliwu carolok oko co. Ento pe abedo ni amanno, pwod dok omito, pwod dok oyubo gin anonok i kop i kom carolok, okelliwu doŋ i cabit abino, pe dok akeŋ. Ento cabit-ti omito koŋ oniaŋ wunu koŋ kit ame olwoŋere wunu kede i Laŋo kan, i leb Laŋo. Akobo ni i leb Laŋo. Omito niaŋ wan kit ame i leb Laŋo kan, wan myero olwoŋere wunu kede. Wek pe obal wunu cawa, wot wunu oko iye, me wek oniaŋ wunu aber, aboŋo peko moro keken. Man Laŋo dok opwoyo odwogo dok atek me bino konyowa doki. So tin omito mak wan i video moro acel. Mito ikonywa koŋ imiwa koŋ ŋe koŋ nyiŋe kite wan olwoŋo wan kede i leb Laŋo kikome. Pien doŋ aman awinyo doŋ nyiŋ lwoŋo tye oballe, leb munu doŋ obalo lwoŋowa. Weŋ. Winyo kwan ni uncle, kwan ni auntie. Omio otino okene aman tye adoŋo, dok pe ŋeo ni uncle, ka kono ni uncle, leb Laŋo mere tye niŋo? Onyo ni auntie, leb Laŋo mere tye niŋo? So en gin amito wan koŋ mak wan i tin eno. Mito ke konywa oko iye koŋ. Yeah, ento nyo pire tek me yin imiyo ŋat ame pe oneno video okato ca, ŋeyo nyiŋi keken. Ikonywa kodi en wayo wa nyiŋi. Nyiŋa. Nyiŋa Catherine Rem. Catherine Rem. Catherine, yin itye kede mwaka adi doŋ? Atye mwaka 84. Mwaka 84. I cakere i mwaka ni ducu, ibedo bedo ka i Laŋo keken? Abedo bedo i, aya i Laŋo, ate obino i Acholi. Ibedo i Acholi? Ibedo i Laŋo pi kare rom kwene? Abedo i mwaka 70. Lok, kare ma wabino kano i mwaka 70, 18 doŋ ate nywalo Mary. I Acholi ka kwene ibedo iye? I Omoro. Omoro daŋ mono pwod rom i Laŋo? Omoro district. Tye i Laŋo ento myero wan okob mono Laŋi keken. So, Omoro kom pwod tye i Laŋo, daŋ kano kom jo atye iye obedo Laŋi. Ya, keken kom daŋ. Ya, so, onwoŋo mito kodi oniaŋ, miwa koŋ niaŋ wan i kon. Nyiŋe wan obedo lulwoŋo wan kede. Ka oketti dano ame jo onywali kede. Ka oketti nyo ŋat a jo onywali kede, jo lwoŋo ni ŋa? Onywali wun kede. Onywali wun kede. Ilwoŋo ni ominni nyo aminni. Ominni nyo aminni. So, mano ka dako. Ka dako, ilwoŋo ni aminni. Aminni. Ka ico, ilwoŋo ni ominni. Ilwoŋo ni ominni. Eka ŋat ame jo onywalo kede bawu karacel kono, jo lwoŋogi niŋo? Olwoŋo ni omin pappi. Omin pappi. Eka ka obedo ka dako, amin pappi. Amin pappi. Ka ico, omin a pappi. Omin a pappi. Nyo ni omin pappi. Ok, eka me amamawu daŋ obedo omin totti. Mama, ka jo ŋet a nyo onywalo kede mamawu karacel, bedo daŋ amin totti, nyo omin totti. Ok. Ko doŋ, eka doŋ atin a amin pappi kono? Atin amin pappi? Mom doŋ alwoŋo niŋo? Okeo, mom enno ka dako. Co okeo, ka dako bedo kea. Mom? Mom atin amin pappi. Atin amin pappi. Mom en okeo, pe olwoŋo ni atin amin, mom ilwoŋo ni okeo a pappi. Ilwoŋo ni okeo a pappi enno. Okeo a pappi? Pien, okeo a pappi, pien tottere ca gin pappi aye gin obedo mego. Mano ilwoŋo ni okeo a pappi. So, atin amin pappi. Atin amin pappi. In okeo a pappi. So, atin a omin pappi obedo okei. Nyo kede nyo akei. Eka atin amin pappi obedo okeo a pappi. Onyo akeo a pappi. Pappi. Ok. Eka atin amin totti kono? Atin amin totti. Atin amin totti obedo akeo, akeo. Atin amin totti, yin iŋa ni? Atin amin totti obedo akeo. So atin a min totti, obedo Akeo daŋ, kede Okeo. Atin a min totti pe obedo amaroni, pe obedo maroni, nyo amari. Atin a min totti. Gin daŋ doŋ orwenyowa ba. Amaroni. Amaroni kede omaroni. Atin a min pappi pien, atin a min totti pien totti gin i tota awobi ca, nyo nyako ca obedo tota acel. Mono doŋ wun omare ba? Amaroni. Ka aco amaroni, ka dako obedo daŋ amaro. Ok, so nyuto ni me miyo wan oniaŋ, me niaŋ aber, tye okobo ni atin a min pappi. Atin a min pappi obedo Akeoni kede Akeoni. Eka atin a min pappi tye bedo Omaroni kede Amaroni. Ok. Tye, te bedo aber. So, koro oketi ka in inyomo, ŋat a in inyomo ni, in ilwoŋo ni obedo dakoni mo? Onyo ni min odi? Eka mama ŋat a in inyomo kono? Maroni do. Ilwoŋo ni maroni? Maroni nywalli dako. Maroni eno. Maroni ema onywalli dako. Eka ka in ibedo nyako, mama a cwarigi olwoŋo ni ŋa? Dani do. Olwoŋo ni Dani. Dani nywalli ba an en. Dani ame nywalli co. Ok. Tar nyo tar. Pien Laŋo rik tye atat. Ma wan doŋ tye i Ocol Ocol. Atat, jo i tuŋ ilwoŋo atat. Nyo atatti. Ok. So, pi ŋat ame onywalli co, in ilwoŋo ni atat, ni tatti? Ok. Eka ŋat ame onywalli dako, nobedo Maroni. Maroni, eh? Eka koketi ka ba an anyomo nyako moro. Amege nyako-nu an alwoŋo ni ŋa? Olwoŋo ni Amuni. Amuni, Amuna. Amuni. Amuna. Eka omege mere kono? Omege Muko. Lwoŋo ni Muko nyo? Mono leb cwayi. So, Muko, Muko, a jo bedo kobo ni dok obino leb Laŋo. Tino leb wan tye balle kede. Leb pe, leb rweny weng. So, leb Laŋo kikome, pe obedo Muko, obedo Or. Or. So, ŋat ame omega cegigi obedo Ori. Ori. Ento pe Muko. Pe. En Muko, gin doŋ aman okobo ni Muko do. Ento pe obedo leb Laŋo kikome. Mano pe leb Laŋo. Or. Man atye alok apol iye pien bene lok i akina lwoŋe no. Acel a jo balo tek aloyo, aloyo obedo lwoŋo me Muko, Muko. En Or. So, leb Laŋo kikome obedo Or. Twon Or adit. Eka ka ŋat ame in koketi omege cwarigi, in ilwoŋo ni ŋa? Mono in ilwoŋo ni Amweni. Amweni. Eka amege mere kono? Amege mere Waini. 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 Ok. Waco Acoli, Waini Laŋo. So Acoli lwoŋo ni Waco, Laŋo lwoŋo ni Waini. Waini. Ok. Mono jo-nu Waini. Ok. So, kodi oketi in inywalo atin. Atin me namba 1 in ilwoŋo ni ŋa? Atin a in inywalo, atin me namba 1 jo lwoŋo ni ŋa? Atin namba 1, atin kao. Atin kao. Eka atin me namba agikki? Cogo. Olwoŋo ni atin cogo. Kadi obed atin ico onyo atin anyako, nyako, ducu pwod obedo cogo. Eka kadi me namba 1 daŋ kadi co, kadi ni daŋ ducu yono. Olwoŋo daŋ ni atin kao. Eka jo i dyere ni kono, ti nyiŋŋoro jo miogi? Aya jo i dyere. Nyiŋ ope kano. Ka jogi jogi oŋolle iye, te cak iye jo. Te cak iye. Doc okelogi, piogi, cengi. Mano ka jogi jogi mo ka jo oŋolle iye. Ok. So, kodi oketi, an doŋ anyomo nyako moro. Mamana lwoŋo mama nyako ca gi niŋo? Dyerere. Dyerere. Eka mama nyako ca lwoŋo mamana niŋa? Dyerere. Dyerere daŋ. Eka babana lwoŋo baba nyako ca niŋa? Dyerere daŋ. Dyerere daŋ. Eka baba nyako ca lwoŋo babana? Dyere. Ni dyerere daŋ. Ok. So, ki lwoŋe no eno, ki jo apol ame pe ŋeo. Pe ŋeo, pe oŋeo. Kom jo adit ba wun ni pe ŋeo. Pe wan gini doŋ wan doŋ na pe oŋeo. Uncle. Kwan i ŋa? Kwan i ŋa? Pe oŋeo. Uncle. Ok. Koŋ dok ket ki tyene. Aman tye lwoŋo moro acel ata yelo jo apol. Neno wan doŋ obino tic kede mar Laŋo onyo muzee. Ento koŋ ket i Laŋo kan ni ka inwoŋo ŋattoro adit ame nyo pe obedo babani, nyo ba babani ame onywali, yin ame yin ibedo atin, pore ame yin ilwoŋe kom kede nyiŋe, aya tye kittoro myero jo lwoŋ kede. Alwoŋo muje. Ko muje mono i Cwayili. Adwoŋ. Adwoŋ. Nyo adwoŋ. Myero ilwoŋ adit, nyo adit, nyo adwoŋ. Nyo adwoŋ. Ok. Adwoŋ oti, adit oti. Ka aŋeo ka dok tye moro dok aweko oko. I akina kina lwoŋo wan olwoŋo. Mat oti, adwoŋ oti, mat oti. Adwoŋ oti. Ya. So, aŋeo ni i akina kina lwoŋo wan olwoŋo wan kede. Lok ber iye oko duc. Pe aŋeo ka moro tye nyo aweko. Doŋ pe oŋeyo. Lok pe doŋ. Ok. Aya, doŋ wan opwoyo matek. Wan opwoyo. Ber. Ya, wan owinyo kite en okwanniwa wunu kede yore karacel kede yore. Kop pe uncle, kop pe auntie, wot i wek wunu dok oco tye doŋ bedo wunu i yo min pappi, amin pappi. Wek pwod winy wunu lebwa, ame obedo leb Laŋo wa, wan omaro wunu wokki. Cabit abino, amito akwalwu i muŋ, i nyono me obot i piny. I nyono me obot i piny obedo carolok wa acel ame tye i Laŋo kan. En ocako wunu kede carolok i canol i en cabit abino. Obedo wunu ready pi mano. Me miyi ibedo ready aber pi kuro, myero i subscribing ka pwod pe itye subscribing. Aye ite diyo calo laŋoro i kano no. Me wek ka oketo wan video moro i YouTube channel kan eni ni, ibed kede kare me ŋeyo ni video moro jo oketo kan. Eka ite sharing videos ni bot owoteni kede wateni, me wek gin daŋ obed kede kare me ŋeyo ni ginnoro tye awot anyim, nyo ni series oro nyo tye awot anyim, nyo ni videos oro tye ame jo oketo kan eni ni, ame tye akonyowa me ŋeyo yi Laŋowa kan aber aboŋo kit peko moro keken. Naka dok i cabit abino, cawa 2 me otyeno i ceŋ abicel, kede nyono me obot i piny, a dok ote rwatte wunu. Pwoyo wunu matek.